ខ្ញុំកណាសូមថ្វាយបង្គំដល់ជគុណដល់ជាសម្ណៈសាសនាទី10ឥឡូវយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតនៅមេរៀនទី2 Chapter 1 Unit 2 The New ណារៀនអំពីព័ត៌មានចឹង new នឹងដូចគុណមើលចំណងជើងចាត់ច្រឡំ new អត់អេសវាជា ethyl បកថាថ្មីពេលមានអេសគឺជា noun ទេគេបកថាព័ត៌មានអ្នកគាត់ខុសប៉ុណ្ណឹងទេថែមអេសមកជានាមបកថាព័ត៌មានវិញវាស្មើ information នឹងចឹងគោបំណងមេរៀនយើងកាលពីមេរៀនទី1យើងបរហាត់មេរៀនទី1កាលពីម៉ោងមុនផ្ដោតទៅលើ how long foreseen ហើយនឹង be going to មេរៀនយើងនេះគឺយើងផ្ដោតទៅលើប្រយោគថ្លែងការណ៍ដែលប្រើជាមួយ relative pronoun នេះមេរៀនយើងហ្នឹង relative pronoun which who that ឯហ្នឹងហើយនឹងប្រយោគថ្លែងការណ៍ជាមួយនឹង preposition of place អញ្ចឹងផ្ដោតទៅលើ2មេរៀនយើងហ្នឹងបដោតទៅលើ relative pronoun ហើយនឹង preposition ដែលប្រើលក្ខណៈ place ណា manner time គេអត់យកទេអញ្ចឹងគេបដោតទៅលើតែ place ទេអញ្ចឹងយើងរៀនឲ្យបានចំតែយកលើកតែ preposition និយាយពី place ទេអញ្ចឹងគឺដូចគុណមើលមុននឹងចូលវេយ្យាករណ៍ដូចគុណមើលមេរៀនយើងនេះចំណុច A នេះឲ្យដឹកគុណ ask and answer the question អញ្ចឹងដឹកគុណចេញមកដំបូងគេឲ្យយើងសួរឆ្លើយសំណួរផ្ទាល់ខ្លួនយើងតែម្ដងនេះដោយសំណួរទី1ថាម៉េច Do you ever watch the new on the television តើដឹកគុណហ្នឹងធ្លាប់មើលព័ត៌មានតាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ទេអញ្ចឹងបើធ្លាប់យើងឆ្លើយ yes មកបើទេយើងឆ្លើយ no ទៅប៉ុន្តែ yes no ហ្នឹងត្រូវមាន short answer ផងបើ yes no ទៅទេអញ្ចឹងភាសាអង់គ្លេសថាឆ្លើយយើងនិយាយឆ្លើយក្បត់ក្បត់ហ្នឹងអញ្ចឹងនេះគឺ A ចំណុច B ឲ្យដឹកគុណ talk about the picture នេះគាត់ណាគាត់មើល picture នេះនៅក្នុងមេរៀនយើងហ្នឹងហើយឲ្យ read a story and dialogue ឲ្យអានរឿងហើយសន្ទនាហ្នឹងមកហ្នឹងហើយឲ្យអានតារាងនឹងក្រោមនេះហើយសួរដឹកគុណថាតើ true ឬក៏ false ឲ្យដឹកគុណគ្រីសអញ្ចឹងអានរួចដឹកគុណមកគ្រីស true ឬ false true ឬ false នេះនឹងចំណុច C ឲ្យនិយាយអំពីរូបភាពខាងក្រោមទៀតនិយាយពីរូបភាពនឹងហើយឲ្យចម្លងរូបភាពនឹងចូលក្នុងសភៅណាគឺ copy the table into your notebookអញ្ចឹងឲ្យទៅចឡងតារាងហ្នឹងមើលរូបភាពឲ្យចឡងតារាងចូលសភៅ notebook សៀវភៅសរសេរក៏ណា textbook សៀវភៅពុំខ្មែរយើងហៅសៀវភៅពុំហ៎សៀវភៅអត្ថបទប៉ុន្តែយើងមិនសៀវហៅសៀវភៅអត្ថបទទេសៀវភៅពុំអញ្ចឹង notebook សៀវភៅសរសេរយើងហ្នឹងប៉ុន្តែយើងហៅតែ book book ឯងសៀវភៅអីក៏ book អានៅញ៉ាកដាលឲ្យយើងនិយាយឲ្យចំ textbook និង notebook ហ្នឹងហើយយកមកបំពេញមកយេសណូយេសណូតាមនេះនឹងមកហើយចំណុច D នេះគឺគេថាឥឡូវហ្នឹងរតនាកំពុងតែសួរសុភីនេះអំពីបូរានេះចិត្តគុណមើលមកអញ្ចឹងគឺមេរៀនហ្នឹងមិនជាច្រើនទេគ្រាន់តែគុណអាននៅសន្ទនាហើយនឹងរឿងនេះហើយគ្រីស True False True Fallប៉ុន្តែខ្ញុំកណាបង្រៀនដឹកគុណផ្ដោតទៅលើ grammar រៀនភាសាអង់គ្លេសបើមិនចេះ grammar អត់ចេះទេក្នុងប្រទេសខ្មែរហ្នឹងបើដឹកគុណទៅនៅបរទេសកណាមិនដឹងទេណាអានោះគឺរៀនໃຫយតែម្ដងវេជ្ជករនឹងមិនចេះដែរហ្នឹងអញ្ចឹងគឺយើងផ្ដោតទៅលើ grammar អញ្ចឹងនៅក្នុងសភៅនេះដឹកគុណអានខ្លួនឯងទិញសភៅមកអានខ្លួនឯងមកសភៅមិនថ្លៃទេដឹកគុណត្រូវទិញមកបានគ្រប់អង្គណាសភៅបោះក្រោយថ្មីនឹងឃើញតម្លៃតែ 4-5,000 ទេបើសភៅតរីចាស់នេះនឹងតែ 2,000 ទេសភៅនេះតែ 2,000 ទេប៉ុន្តែបើសភៅបោះក្រោយគឺគេបោះស្អាតជាងនឹងដូចតម្លៃ 5,000 ឬក៏ 4,000 ហ្នឹងទាំងទិញមកក្បាលមកយកមកមើល
nà hỏi cái na nâng bài hát về chữ co nâng không mà điền dưới nâng bắt đầu về chữ co nè chân về chữ co không mà điền dưới bắt đầu từ lỡ ri chữ bồ nào nà chân từ lỡ ri chữ bồ nào vậy nè nè ri lệ thiếu bồ nào nà chân đi chữ bồ nào hỏi nâng preposition chân cái na bài hát ri chữ bồ nào sân chương ri chiu bồn nón cứ miên say kha à cứ hú nè hú hú nâng tuôn ti viết chia sẩm dế nà hú húm húm chia ọp dế nà vích and that a nâng chia subject and object nào subject chữ hỏi nâng object nhé they have the same form for singular and plural thì con mơ nữa retail của não cứ hú đại tu cho bậc thiên hôm cả một bát với hai đằng đét chia sự bậc thiên phong chia ập dịch phong chẳng cần ai lược tập buồn mau như vậy tam vẫn miền lực nâng tiên vẫn là dương vậy vẫn nâng sân miền tìm mùi miền prau hus prau ấy trang tiên whatever whichever ấy bằng công tiên vẫn là dương riêng á à, đại bên này dùng chương kế sân vừa dương tập chút này tập bồ hãy chấm phu ru vía tục chữ e và chữ nạ khất đấy phu và chữ nạ khất đấy nơi đó đài ọt miền tháo phu và chữ nạ thèm ấy yêu nhạc ở miền ấy ọt đi hai phu tầng buồn biện nâng á bộ thật đài mến bộ nẻ na mến bộ mùi na bộ nu mến bộ chẳng ấy nè rì thiêu bởi não tầng buồn biện nâng bộ thật đài ra mà mát đi anh nâng bởi tạ tông anh thì khó lòng chân rì thiêu bởi não sắp phần niêm nâng và bạ chương kê cứ ả đi thiêu bình nào nâng ai đây là sắp phải dốt viết thầm non chanh máu viết chia này viết chia ai thiêu khó chương khoan lưu ta khó sơ khai cực khí nè nè sơ khai cực khí nè ta sơ ẩn dồn tam bứt mình và bạ tì mau pi đi cun cực ong mình chập ở rộm mình an xếp hử mình chọn mơ viê ọt khăn sân trết dò mai nó ọt chọn mà ở đây mơ viê bởi chọn mà ở đây mơ mình bảo bạ tê nà mình bảo bạ tê phù hẹt ấy bằng khả năng tham mình bảo bạ để con riêng về cho cô bà lấy để con riêng về cho cô sang sạc rết để con riêng về cho cô khám mai ở lâu mau về cho cô ông lê và tới chữ buôn về cho cô chừng về cho cô bà lấy cô miên bẹp pon máu về cho cô ông lấy đây về cho cô không ai có bẹp pon máu về cho cô ông lấy đây chừng mau về thì con mình mơ về cho cô ở chẳng nâng bàn thì con xào ở trẻ chừng cứ tới đại chật mơ làng vinh nè mơ làng vinh còn pháp thì con tha bị sai thân nạn thì đọp nâng ao tại mau chụp gần á tay anh tay miên à rom mũi bị bạ chất mình chạy về cho cô nè công bộ bà dương nơi bay chân nam tiên bàn thay được pì chân bay chân nam là môn cục con này dương sạc xa chạy hơi nè pì môn mau dương chùm nai pê và lý ọt và dò chân hơn chân chạp bị pê ni tới tới không bằng mờ hơi xua gần nà xa cung chân nịch nơi ca chá lòi nè đâm bay prap nơi đâm bay bùng rít nơi chùm này đằng nâng chân cứ ri chiêu bằng nào đi và ba chiêng kê ba cái này vậy phải vô chơi ra năng bố thì con thân nặng đồng bốn châu tu để dạ phùm nè chân bia và bạn thích
Chô mà đó chạy như đi thiêu khó ai thiêu khó này này cháu hình. Đó bên chân dương của bà. À lấy dương mơ ca prao prao đó bỏ vì. Chân cả nam mình hiện bà riêng cháu hình tê. Bà riêng lùm lùm tê ná. Nà. Bì bố tập tập bông. Nà tì đọc chô mà tôi dạy phùm tập bông. Mình đôi tì đọc mùi đọc bí. Dương chạp rốt tâm đọc phù thái chúc nha mặt mặt nam bồ dài. À lấy cái nam mình toàn hiện vậy ai chưa khó tê cái nam mà riêng bị ca prao prao sân chương đi chưa bình ơ đi chưa bình nào nâng vì prao prao tì mũi for person xâm rạp mà nụ xâm rạp mà nụ nâng nè tì mũi đã tì mũi chó hỏi này đã ê cứ dâu hú mà prao hú rưu gọt đẹp bố đẹp ai prao cho nó hú bàn. Anh nâng chia sạp dịch. Để con mơ ná. Nè. Hú pra sạp dịch. Đế có pra sạp dịch bàn đài. Mơ thay anh ca khăn lờ. Chân bị đau bàn chuyện bà thiên. Chân dựng ích xin phô là muối. Nè. The man. Nè. Hú. Mẹt dũ. Yesterday is my brother. Thế bố rõ đại bàn chụp nhạc phim mà sao mấy anh cứ bóng bọc nhóm. Chẳng nhạc rì thiêu bà nào nè. Hù. Rì thiêu bà nào. Tạm bất bà dốt nâng tầng ơ nè. Kê hát ai thiêu khó. Bên cả nà mình chẳng là dây bì ai thiêu khó tê. Cả nà khôn tay bằng hai thàn nì rì thiêu bà nào. Ai chưa khó tục mùi ẩn lơ sân. Chẳng thằng ngày cả rồi. Chẳng score đi thì bà nào rồi. Bạn dương riêng bị ai chưa khó. Tớ mà vẹ chẳng hiên bạn dương riêng chè. Chẳng ai score ta hù ní khi bọt thật đài. Mình mên bọt ở nà tê. Chẳng thì cũng chẳng nằm tha. Cho à thơm thơ mấy. À thơm đang thật bọt thật đài. Thì cũng trời mơ. Bê nà hù bọt thật đài. Cứ miên niêm nơi bị mốc. Bà không niêm nó bị mốc hưu mến bỏ thật đáy lê. Ú tờ hò. Cái nào thấy thà. Who know him. Nhà nà score quạt. Nhưng chương hưu đi bỏ thay nhà nà. Ất miên niêm nó bị mốc rồi đấy. Nhưng chương hưu đi mình mến chưa đi thiêu bản nào tê. Tê áo chứ mua thá. In từ đâu có thiêu bản nào. Nè. Chương hưu là tên này in rung thiêu bần nào. Cái bộ thà nẹ nà. Rì thiêu bần nào đại khá tới tầm miên nào xâm an nơi bị mục. Còn mời cho bác ná, rì thiêu bần nào. Miên niêm xâm an nơi bị mục. À niêm hàng mục nâng cả hai thác antecedent. Chúng mùi về chỉ có hai thác antecedent. Chương cư hưu vì chùm nua ao biết. Mèn nâng tay mà đó. Chứ mà cái bộ thà bồ rõ. Đại bàn chụp ta bồ rõ. Đại bồ rõ nâng á. Bàn chụp nhạc bì mà sao mấy. Cứ bóng bọc nhóm. Thế đấy. Chứ thì con tôi chạm á. Rì thiêu bồ náu đặc hàng cà rồi niềm. Đặc hàng cà rồi niềm. Hơi bộ thật đại. Hơi khốn nông mê riêng nâng. Cả nà mình trong bà hát ẩm bí. Ai thiêu khó tê. Cả nà trong giấy tờ rì thiêu bồ náu mùi bồ náu. Nhân chấp bà rõm tờ rì thiêu bồ náu mùi bà này. Nhân không chấp bà rõm tờ lứ. Bởi chắp bóng từ lại chứ khó. Để con mình ai vô đi. Hãy đừng chư cơ bà tay mà đó. Nè chư cơ bà. Chân chùm hiên mà chùm hiên mà chùm hiên. Mê riêng khói cơ nà. Và hát ông bí ai chứ khó hỏi. Nâng á. Nâng á. Đã tôi chưa bà thiên á. Chân á. Kê mơ sqoa là mấy chưa bà thiên. Anh nó kê mơ sqoa tiền. À lớn mấy ai mơ rì chư bà náu. Miền niêm nơi bị mục. À lớn mơ mấy sqoa tha. Mì chưa bà thiên. Cứ kháng khói với chó với cứ chiều vợp. Nè. Chầm mơ ca mà bót. Ót một chàng đi. Được ấy. Nè. Nâng mùi. Thì bì. Bì. Bì cứ hiến ông bì hùm. Hùm của ai dân prao hú. Rư có. Đẹt đà. Chứng cứ. Chi ọp dịch nè. Object. À lấy dương mơ. Húm prao chía object.
hỏi đẹp có ai phải cho việc bạn nè mơ bên châu hẹt ấy bạn cần làm mình sẽ tha ọp dịch được không đi hơi không đi sẽ tha đã hù bạn này phía xa cái lời ca informal cái ai giao hù cho nuôi hùm bạn phía xa cái lời ca còn á chân man rồi ngay để con chụp khơi ta hù cả một bọt bên châu bạp viên mình ai phải cả một bọt đi bên phía xa cái lời ca cái ai phải bán lời ca viên cứ hùm cho nên à lời cho mơ cái nào ưu tử hồ cả một bọt ai để con mơ nà ai con mơ cái này cho tôi hôn đại con được lấy mình tích đậm mến hùm nè tình nâng pra hù của bán đẹp của bán con á bên đẹp ơ hù ra ơ pra chia lạc nạc lạc lạc tê hùm dù mệt yesterday is my brother đấy à lời dương mơ khóc nia rồi có đôi khnia ớt đôi khnia tì hôm nay chân nu ai men ở đài bộ thật đài rồi bộ rõ đài nẹ chú pi mà sao mình cứ bông bọc nhóm dương mơ khóc nia đấy hú verb hôm ớt miên verb bị cái tì cứ miên bật thiên mùi tiền cái đấy mới bật thiên mùi tiền ban mau verb chân cứ bật thiên là bọc vì ai thiêu khó ní cứ dù đi ăn đi việc cam mà bọt bò mệt đấy nhờ cam bọt này tình đi ăn miên dù đi dù nó cầu phù dù cho cam bọt là bò mệt chôm nay à cầu dù chứ bật thiên chân đam bay mơ ở score tha vía chia bật thiên rư cho cam mà bọt để con từ mơ đi chưa bật nào háo để con mơ hàng cầu vía ba hàng cầu chia verb rì thiêu bẩn nón chế bật thiên này bơ khang cầu rì thiêu bẩn nón tận nứng dương phá húm dương ăn nhé bơ cây phá hủ ô thôi cây phá hủ chế cầu bơ ca này đấy cô thả hủ chế bật thiên được cả mà bọn ô thôi cây ăn phá hủ mày cây phá cầu bơ ca cây phá hủ phù hủ với ai phá ban này nhé này nhé hủ được đẹp đấy chân tham với chế bật thiên được cả mà bọn cây mơ khang cầu miên bật thiên mùi tiệt cứ dù hơi bàn màu vớt hơi cả mà bọn việc ăn miên này đời xa tè ảnh đi đại tôi cầm một bát nơi mục ấy chứ ông men du từ đi mới tiết đi ông men này ông men du ấy à lỡ bồ rõ chụp du à cầm du chụp bồ rõ nâng thì không nghe đấy không nghe đấy nè người ta bồ rõ để ban chụp nhóm thế đấy bồ rõ để ban chụp nhóm mà thà bồ rõ chụp nhóm phụ quạt phải được chụp nhóm bồ rõ để nhóm ban chụp chứ nhóm chụp quạt mình thì khóc nền đấy và dấu phí nó khóc nền á mùi đại dịp thêm mùi cam bọt chạm bạch bàn nè chạm bạch bàn bê na hô đa tôi dù bật thiến bồ rõ nâng chụp nhạc xây mùi tiền bân bờ xôn chạy ta cam bọt miền kê mau chụp bồ rõ nâng khi bật chạc nền đấy nè bật chạc nền hai từ mục tiết miền cụ đại dạc ràm mơ tiết bân ở lỡ toán này còn thầm rú lại score sân từ mục tiết nâng cụ đại dạc ràm cũng lúc tăng ai mơ tiết nè ơi mơ tha cái cu dạng mạch anh chỉ say chân cứ chiên cu đây là gram ruồi to để score thằng nào bị ấy cứ phát ở speed hai đường pre claw ơi bàn dương cu chảnh nâng ở lớp môi tiết chậm mạch lịch pì anh này môi mà nhá lời lịch pì này cứ phó xình chậm pu vắt thổ nè vật thổ chân vật thổ dương prà ấy dương prà vịch rư có đẹp chân phu hù nâng hùm prà vật thổ ở chanh đi bà cá thế ná nè à lấy dương mơ ưu tử hò vật thổ the book which is on the table is mine.
siêu phứ đai nơ lơ tốc cư chia rồi bọc nhộm. Cái đấy, nè, với chị với tôi bà thiên, khơi cái hàng cao với cứ ý, cứ vợ nè, chị anh ấy, anh vừa đi mình sẽ là chia sạp dịch nhé. Sạp dịch nè chân mời cho bạn á chân với chị bà thiên hỏi với chị nó áo bịa bụng nè, bịa bụng mời cho bạn ọt bà hưu thì chân với chị nó còn đẹp. À, mùi tiết cứ bí vích rồi còn đét viện đa tôi chưa ọp dịch chia cam một bọt này chia cam một bọt nhé lấy những ưu tử hò